Alhamdulillah, nibak malam nyang mulia nyoe, Allah memberi kesempatan kepada geutanyoe untuk taikuti memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada tahun 1445 Hijriah di tempat nyang mulia nyoe. Semoga acara geutanyoe bermanfaat bagi geutanyoe dan aneuk keturunan geutanyoe pada masa yang akan datang. Nyang kamoe hormati lagi kamoe muliakan Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan dan tokoh-tokoh masyarakat bandum, para pemuda, para panitia penyelenggara acara nibak malam nyang mulia nyoe, panitia maulid, panitia pengajian, wabil khusus panitia yang telah menyantun yatim piatu fakir miskin nyang na di gampông geutanyoe nyoe. Terima kasih yang tak terhingga kepada mandum para donatur, para simpatisan di mana pun berada yang telah mau membantu memberikan harta-harta terbaiknya untuk terselenggarakan acara geutanyoe pada kali nyoe di tempat yang geutanyoe cintai nyoe. Takzim wa ikraman kamoe kepada Muspika Kecamatan yang telah berhadir nibak malam nyoe, Pak Camat ataupun yang mewakili, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil ataupun yang mewakili semuanya, dan kepada mandum unsur Muspika, Muspika Plus yang ka berhadir, dan segenap para tamu undangan. Semoga kehadiran geutanyoe malam nyoe bisa menguatkan kepribadian geutanyoe, tanyoe sedang berada di pihak yang mana. Nyoe uroe nyoe mak teungoh tameupeuék-peuék bendera. Artinya kita sedang menampakkan seberapa banyak kekuatan yang kita miliki dibandingkan dengan para musuh-musuh yang tidak setuju dengan kebaikan, yakni memuliakan agama Allah di ateueh permukaan dunia. Kafé ka jelas. Ureuëng mukmin juga jelas. Islam jelas. Munafik itulah yang sangat parah, yang sangat payah untuk bisa kenali, untuk bisa geutanyoe turi. Semoga bék rôh tanyoe ureuëng yang memutarbalikkan fakta agama, orang yang berbicara ingat akhirat, tetapi sampai dengan saat ini kita masih sangat-sangat sukar melepaskan kepentingan duniawi yang tidak pernah bermanfaat dan bahkan membawa mudarat bagi geutanyoe di dunia, apalagi yakni singoh bak uroe kiamat. Nibak uroe nyoe, nibak malam nyoe, lôn secara pribadi melalui Barisan Muda Umat ataupun BMU, WBU, ingin mengajak muslimin wal muslimat, mari melalui BMU boleh, melalui organisasi yang lain boleh, melalui WBU, Wanita Peduli Umat Nabi Muhammad boleh, untuk sama-sama hadir membela, membantu saudara kita yang ada di Palestina. Maka doa yang tanyoe baca tanyoe, sebagaimana yang ka lheueh tasampaikan, semoga neuteurimong lé Allah. Yang kedua, dalam saat yang sangat singkat nyoe, lôn meminta, kalau perlu saya memohon, lôn mohon, meunyoe neuyue com jaroe droeneuh, neuyue com tu'ôt droeneuh, untuk neubi péng malam nyoe 100 ribée sapo, 50 ribée sapo, keu takirém keu ureuëng Palestina. Insya Allah, lôn com tapak gaki droeneuh. Pakon, andai kata saya punya uang sendiri, han kulakée lôn bak ureuëng droeneuh. Dan pakon beuhe lôn lakée malam nyoe bak ureuëng gampông nyoe? Karena ka lheueh lôn lakée bak ureuëng-ureuëng gampông laén. Nyoe lam gampông nyoe nyang jak bak maulud nyoe, bahkan nyang peugét acara nyoe adalah panitia maulid. Panitia maulid Nabi Muhammad, berarti panitia yang sangat benci terhadap musuh Nabi Muhammad, yang bungéh kepada musuh Allah. Nyoe panitia malam nyoe beutathée putra nan geutanyoe. Kepada para pemuda, para panitia, kenali dirimu. Nampakkan siapa dirimu. Bék tapeugét maulid gagah. Perjuangan Rasulullah tanyoe biarkan meunan-meunan. Han teudong meunan-meunan buku agama nyoe. Hana mudah-mudah that. Hansip deungon seukeudar tapeugöt, oke lah ka tapeugöt. Lheueh tapeugöt tadeungoe, óh lheueh nyan putra nyang jeuet tapeubuet. Maka malam nyoe, sebagaimana bak teumpat nyang laén, lôn ka lôn peugöt pengumuman, ka lheueh lôn lakée izin bak ayah di Jeunieb atas nama imam yang telah mendirikan BMU, nyang phon reuncana seulama dua ga minggu, lôn pribadi berdiri pada barisan depan uroe ngon malam, watée lôn mat miet, lôn ajak umat Nabi Muhammad siapa pun di mana pun berada. Nyang jiôh, nyang hantom neujok langsong, jeuet neujok meulalui rekening, rekening BMU. Dan alhamdulillah ramé cit syedara geutanyoe nyang geukirém meulalui rekening, teumasok saat nyoe seupôt na salah sidroe hamba Allah ureuëng Aceh tinggai gobnyan idéh di Thailand. Meunyoe akun gobnyan na akun bak TikTok, ngon lôn hana meuturi, teutapi meuturi ngon media nyoe. Manfaatkan media sebagaimana yang sesuai dengan agama. Andai kata dari jameun baroe jéh geutanyoe tatem bagi beurita gét, ka baroe jéh ka Israel nyan keumah. Tapi óh watée tapeugah sang-sang nyan kon keupeuntengan. Meunyoe sama-sama tanyoe tapaké HP, walaupun HP nyan ata awaknyan peugöt, roh awaknyan dalam kawan nyan yang menyediakan fasilitas, tapi kalau mereka boleh membunuh orang Islam dengan uang orang Islam, kenapa kita orang Islam tidak bisa melawan mereka dengan barang mereka sendiri? Nak meuandai kata tameutem-tem ka baroe jéh ka maté. Nyoe geutanyoe seumoga bék na lé ureuëng nyang sayang keu péng, paleng ureuëng malam nyoe lah. Nyoe sakét lôn seubeutôi ma, hai lôn beudôh pih. Tapi bak kuingat keu ureuëng Palestina meudarah-darah, bak lôn ingat keu aneuëk yatim nyang ka rôh darah putôh fa, gadôh aneuëk mata nyang hana lé mak, hana lé yah. Percuma lôn seukeudar leumoh sakét badan. Nyoe lôn treun nyoe lôn jak lakée péng bak ureuëng droeneuh. Lôn keuneuk jak u rumoh kadang han sép watée. Nyoe malam nyoe ka trok lôn jak keunoe. Ho neujak Abiya? Nyang peurtama, lôn pakat amalkan ayat Al-Qur'an nyang ka lheueh geuteurimong lé Rasulullah malam nyoe tapeugét Maulid Nabi. Keuhadiran Nabi Muhammad nyang peurtama tugasnya menyampaikan wahyu Allah. Wahyu nyan na dalam Al-Qur'an. Bék peugét maulud igoe, peugét maulud geutanyoe. Peugah maulid Nabi igoe, peugah maulid Nabi geutanyoe. Sedangkan makna dan tujuan tapeugét maulid, geutanyoe hana tateupeue putra maksud. Kan sekedar jak lhat-lhat bendera Palestina. Kan sekedar tajak ucapkan selamat menyambut, memperingati maulid Nabi. Han sép ngon tulisan. Putra cit, meunyoe tapeugét maulid, sabe tapeugah. Tujuan mau tapeugét maulid, geutanyoe taneuk peumaulid keulayi, nyang maulid gara-gara maulid Nabi. Putra lé maulid nyan, bahasa Arab nyan diboh. Meunyoe tapeu Aceh, malam nyoe geutanyoe tapeugét uroe lahé Nabi Muhammad. Peue makna? Taneuk peulahé keulayi lam udeb tanyoe, keuluwarga tanyoe, aneuk tanyoe, gampông tanyoe. Beulahé lagée nyang geupeulahé lé Allah meulalui Nabi Muhammad. Meunyoe hana peue geuneuk jok lé Allah bak Nabi Muhammad, hana geujak peulahé Rasulullah. Meunan cit hana geujak peuna peue nyang na inoe dalam donya nyoe lé Allah. Neupeulahé Nabi Muhammad, neuyue jak teurimong Quran. Dalam Al-Quran leungkap beurita neupeugah lé Allah. Di sinan na meutuléh teuntang dunia. Di sinan na meutuléh teuntang akhirat. Di sinan na meutuléh teuntang Islam. Di dalam Al-Quran na neutuléh teuntang kufar. Dalam Al-Quran na neupeugah teuntang iman. Na neupeugah teuntang murtad, teuntang keubaikan, teuntang keujahatan. Dan dalam Al-Quran, lhée boh surat, kon surat paneuk, kon surat panyang. Surat raya-raya, lhée boh surat Allah menceritakan kejahatan Bani Israel, yakni Israel uroe nyoe, Yahudi nyang brôk akai uroe nyoe, nyang memang dalam pikiran jih untuk jineuk peugadôh, jineuk poh maté, nyang peurtama ureuëng Palestina dan ureuëng Islam nyang na di ateueh rhueng dunia nyoe. Hana seunang ya awaknyan. Ka lheueh neupeugah lé Allah, "Walam yardal angkal yahudu walan nasara." Sampai ngon kiamat, sigohlom teusét lidah hai Yahudi Nasrani, mereka akan berusaha sekuat tenaga menghancurkan umat Nabi Muhammad di mana pun kita berada. Tanyoe hana sadar teuh. Tanyoe hana tathèe droe teuh. Tanyoe tergantung dengan awaknyan. Padahai geutanyoe, meunyoe andai kata hana ketergantungan dengan awaknyan, mudah bak talakukan. Lam Quran Allah Taala neupeugah, "Wa anfiqu ala ma razaqnakum." Cukup jai ayat perintah infak. Hana meusti péng, pikiran, tenaga, jasa, semuanya boleh. Yang penting infak. Lam Quran Allah Taala neupeugah, "La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bisadaqah." Adak beurangkadub jai di malam nyoe inoe, meusapat bak acara nyoe. Na meuyum tanyoe di hadapan Allah, neuboh yum karena ka tapeubuet kebaikan. Tapi kita jangan melupakan bonus yang geujok oleh Allah. Watèe ka meusapat teukeunong, peubuet geutanyoe meusapat. Yang pertama, tanyoe jak teurimong liwasiati Baginda Muhammad. Tanyoe jak teurimong wasiat Rasulullah. Nabi neupeugah, "Bèk kameusyara ngon Yahudi, bèk kameusyara ngon Nasrani, bèk roh gata hai umat lôn." Walaupun Allah ka neupeugah nyang bahwa Yahudi dipaksa gata beusajanji, Nasrani dipaksa gata beusajanji, tapi lôn berharap beurita nyang neupeugah lé Allah, seumoga beugeupiléh geutanyoe lé Allah, bèk neupuruh ureueng nyang patéh Yahudi. Sampai Nabi neujelaskan kiban makna, "Walam yarda angkal yahudu walan nasara." Neutanyong lé sahabat, "Pakon keujadian lagèe nyan, wahai Rasulullah? Dan kiban peusoalan umat droen bak akhé zaman singoh?" Nabi neujaweueb, "Sayati zamanun ala ummati." Akan teujadi di kalangan umat lôn nyoe. Nyoe geutanyoe ma. Bèk tanyong gob, nyoe geutanyoe nyang teungoh geupeugah. Karena ureueng akhé zaman kan Abu Bakar. Ureueng akhé zaman kan Saidina Ali. Ureueng akhé zaman nyan kan Saidina Umar. Nyan ureueng nyang udép beusama Rasulullah. Até geukheun akhé zaman, ureueng nyang udép di ateueh thôn 1000. Sedangkan udép tanyoe uroe nyoe bak thôn 1445. Geukira akhé that di ateueh thôn 1000. Nyoe geutanyoe ureueng nyang udép bak ujong-ujong, bak lampu mirah, bak lampu kuneng, lampu mirah, donya keuneuk kiamat. Nabi neupeugah, akan teujadi dalam kalangan umat lôn deungon inong agam tuha muda. Mereka lebih senang dengan gaya Yahudi, dengan gaya Nasrani. Meunyoe hana patéh lôn, hana beungèh ku, hana sakét até ku. Lôn ka lheueh lôn peugah, tugaih lôn ka seuleusai. Tiep malam mata nyoe lôn peugah, karena memang payah tapeugah, kan hana tateupeue peugah peue laén. Ubé raya ayat Quran, meunyoe teukeudi taneuk peugah, sabe-sabe na peue tapeugah, insya Allah. Seulama Allah mantong neupeuizin dan tameudoa bak Allah nyang tanyoe peubuet nyoe beuneuteurimong. Neupeugah lé Nabi, "Umat lôn inong agam tuha muda sama rata. Yattabi'una man min khalfihim shibran fa shibrin." Sejengkal demi sejengkal. Keturunan mereka daripada kalangan umat lôn, inong agam tuha muda, mereka lebih senang dengan gaya Yahudi. Shibran fa shibrin, sejengkal demi sejengkal, umat lôn lebih dekat dengan kehidupan dan gaya mereka. Nabi ka lheueh geupeugah, nyoe uroe nyoe tangieng, putra nyang peureulèe takalon. Nyoe dubnoe donya ka putra piasan di ateueh bumoe nyoe. Nyoe nyang deuh uroe nyoe. Lôn hana benci lôn deungon seni. Cuman bèk salah memaknai seni dan budaya. Ureueng geumeuhura-hura syedara tanyoe teungoh diklik di rot ié mata. Ihôi umat Nabi Muhammad nyang na di ateueh rhueng donya. Leubeh-leubeh tanyoe bansa Aceh, bansa mulia. Ureueng Palestina leubeh awai geujak u Aceh. Ngon tanyoe malam nyoe tajak péh péng bicak takirém u Palestina. Ureueng Palestina bak thôn 1870. Sigohlom thôn 1870, gohlom trok Belanda, gohlom trok Jepang u Aceh, ureueng Palestina geulingkeue laôt ngon kapai pribadi, geujak seumeubeuet keunoe u Aceh. Sampoe ngon uroe nyoe na kuburan geuh ulama Palestina. Beliau menjadi salah satu mufti, penasehat Raja Aceh baroe jih, nyang kuburan gobnyan di Darul Kamal, Banda Aceh. Peue taneuk peugah kan? Soe ureueng Aceh nyang na kuburan di Palestina? Andai kata ureueng nyan hana geujak, mungkin meunyoe Allah geukeuheundak merdeka, merdeka. Tapi nyoe masalah jasa. Mereka hadir memang tidak membawa banyak. Geumé aneuk murid, geumé ureueng seumeubeuet, geujak peubleuet mata ureueng Aceh. Nyan baroe jih teuma. ubé raya ilakée bantu, tanyoe tamupéh-péh beng, tameusurak-surak ubé raya. Yang di sinan entah apa yang ada. Sama teuma Nabi aja, ureuëng droe di panewoe mantong boh na kudu buah. Panewoe dari mana cek? Mai droe Nabi, hai kena hati kujak, bukan kujak kena. Kan kujak ba acara nyan, kan bungéh, kan banci. Bukan saya tidak setuju. Tapi tolong mengerti. Meunyoe keunan takeujeuet pabéh péng ratusan miliar. Kenapa hari ini ureuëng Aceh han geujeuet pabéh péng geukirém geubela agama Allah? MUI ka geufatwa produk Yahudi hareuem bloe. Tanyoe berharap kepada NPU seluruhnya, gurée-gurée tanyoe nyang na di Aceh. Memang nyoe teungoh preh kiban fatwa. MUI ka geufatwa hareuem bloe barang Israel. Geutanyoe berharap semoga di Aceh bukan sekedar haram barang Israel beredar, tetapi semoga di Aceh tidak lagi orang yang bisa memasukkan barang-barang jualan Israel yang uang yang mereka dapat sebenarnya ingin membeli senjata membunuh umat Nabi Muhammad. Semoga secepatnya akan ada razia-razia produk Israel wajib basmi. Meunyoe geutanyoe mantong tabloe barang Israel, berarti roh geutanyoe ureuëng poh saudara. Nah, pertanyaan, baki teuma, meunyoe tatôb produk Yahudi nanggroe geutanyoe, hana tabloe lé barang Yahudi, man syara-syara tanyoe nyang geukeurija bak keudè nyan, meunyoe tanyoe hana tabloe lé makanan nyan, baki teuma ureuëng muslimin muslimat, ureuëng gasien-gasien nyang teungoh geukeurija bak awaknyan. Hai, tanyoe yo gadoh teumpat keurija. Tanyoe yo tahana meureumpok pajoh bu aneuk neuh. Di Palestina putra ka keujadian. Bék gara-gara tapeutimang keuhidupan geutanyoe, kita rela menghancurkan saudara geutanyoe. Tapajoh KFC uroe nyoe cupo, nyang sama lagée neukab asoe ureuëng Palestina. Droeneuh neupajoh McD uroe nyoe, neubloe Coca-Cola, neubloe Sprite, sama ngon neujép darah ureuëng Palestina nyang geumuphom. Sabab meuhana tabloe bak barang awaknyan ngon peue neuk mudép. Uroe nyoe bék ilée tapeugah tanyoe nyang Islam. Kafé nyang na i luwa nanggroe ka diboikot barang Israel. Ka dipaksa masyarakat donya untuk tidak lagi berkiblat kepada Israel. Saboh treun, donya ka trok bak akhé. Dari Nabi Adam hingga dengan Nabi Muhammad, setengah perjuangan Rasulullah, kiblat ureuëng Islam, kiblat manusia, artinya dalam bentuk beribadat, memuja dan memuji Allah. Dari phon trok Nabi Adam, Palestinlah arah kiblat yang sebenarnya. Nyan kiblat pertama. Trok bak Nabi geutanyoe, Abu Bakar geureumpok seumayang geuhadap u Palestina. Nyoe kupeugah bék ngat muphom teuh. Dan neumeudoa bak Allah Taala, keu lôn nyang tukang peugah, ilôn pih beumuphom. Bék lôn kupeugah keu droeneuh, ilôn pih lagée taun kuntre. Iblih nyan hana jak peuleueh barangkasoe, nyang paleng beungéh Iblih malam nyoe i gampông nyoe keu kèe. Ureuëng droe gohlom teuntèe, sabab mantong na ngon iladu. Nabi Adam inan geuseumayang. Adam, Idris, Nabi Idris inan geuseumayang. Pat gampông ilée nabi-nabi nyan tu. Meunyoe kon di Suriah, artinya meunyoe kon di nanggroe Syam, teuntèe Palestina. Meunyoe kon Palestina, gampông ureuëng nyan di Irak. Meunyoe kon di Irak, gampông ureuëng nyan ka teuntèe di Mesir. Meunyoe kon inan pat, dalam sekitaran Jordan dan lain sebagainya. Nyang Nabi lahé di Mekah, di Arab saboh sagai. Dua droe, kon saboh, dua. Nabi Ismail sidroe, Nabi Muhammad sidroe, nyan nyang lahé di Arab Saudi. Nyang laén pat kebanyakan dalam sagoe nyoe. Nabi Adam, Adam, Idris, Nuh. Nabi Nuh pat gampông geuh? Karena seulang sejarah, Nabi Nuh nyan teugeupeue ié raya jameun lé Allah dalam Al-Quran na geupeugah kisah. Ha, Nabi Nuh adalah nyang peugöt kapai untuk geupeuseulamat ureuëng beriman dan binatang. Watèe nyan, Nabi Nuh nyan pat gampông geuh, ya? Meunyoe dalam sejarah, gampông kelahiran Nabi Nuh adalah di nanggroe Irak. Nabi Yunus pat gampông geuh? Nabi Yunus juga di Irak. Soe peugah Nabi Yunus diirak? Watée Nabi keunoe. Nyan deungoe beugét. Ha, nyoe kupeugah siat sapat watée singkat. Jeuem nyoe ka poh 11, lôn poh 11 lewat 15. Bukon wallahu alam, nyan na peutanyaan kujaweueb, nyan na kubawa. Ha, maka awai that neuwoe gob ya. Teuma awai ngon hana awai, ho ka panitia ka jeuet mé jelek. Nyoe kutamah kadang 15 minit treuk, meunyoe le meureumpok péng kutamah, meunyoe hana, hana kutamah lé, kuhé tapeugah haba ngon ureueng kriet na faedah. Nyoe beutôi kuba, agam lôn gu. Ha, peugah haba meukeue-keue. Pak Geuchik, hék deh, bendahara tuha peuet tuha lapan, cok sikap malam nyoe. Ha, nyoe malam nyoe adak tacok péng meu-20 juta takirém u Palestina. Teukeudi meunyoe idrop, kuat tuboh nyoe kuat saweue nyoe. Hana soe drop di keunoe. Nyoe malam nyoe kan, keuneuk cingieng idrop ureueng droen ho rot neudong. Meunyoe neudong rot Palestina meuri, meunyoe neudong rot Israel pih kuturi. Rot péng. Ha. Abi nyang meupaksa kon lakée seudeukah, bak ureueng kriet leubeh paksa. Nyoe, beutôi meunan. Mai droen Nabi ya, ilôn ka bang kupeugah bak droen. Nyoe kupeugah bak droen, kulakée bak droen. Pakon lagée nyoe kupeulaku, nyang brat that weueh lôn watée dua go minggu nyang ka u likot. Aneuk yatim lôn i dayah peureute Maknum, i Keumala, i Bulong, i Raman, i Deni, ya. Peureute ubat-ubat kubohan tu mah. Ipok celeng jibok. Aneuk yatim piatu na lôn bi jajan bacut-bacut, hana habéh imeubloe, kon celeng biet-biet, lam plastik ipasoe péng. Na 3500, 5000, 5000 teungoh, na 7000, na 10.000. Icok péng nyan ijak peusapat habéh keudroe-droe. Ilakée idin bak dewan guru yue peugah bak lôn, Teungku, neupeugah bak Abiya, awak lôn keuneuk jok seudeukah keu Palestina. Sehingga lôn tamong lah dalam masjid. Ubé dayah keunoe. Padahai mereka tidak pernah tahu dengan berita Palestina. HP itam sapeue hai. Sapeue na iteupeue awaknyan. Makanya ilôn lôn peugah bahwa nyoe aneuk meutuwah awak kan trok keunoe bék kriet. Tanyoe kriet hana geusayang lé Allah. Lôn peugah sabe-sabe meunurot awaknyan. Nyoe lôn lakée-lakée péng bak ureueng droen. Lheueh lôn peugah pengumuman, lôn target phon di Aceh beuna péng 500 juta nyang melalui pergerakan BMU. Meunyoe kon ngon pergerakan BMU, oh, nyoe ka miliaran. Nyoe ilôn lôn kalon. Ureueng nyang meungon-meungon ngon lôn lagée nyoe. Jih kumeungon ureueng nyan peue hana ilée. Artinya ureueng nyang geumeungon ngon lôn teuntée saja, watée tapeugah nyambong lah. Nyoe lagée malam nyoe lôn kupeugah haba ngon droeneuh. Neuhôi lôn neuyue jak keunoe, sama dengan ureueng droeneuh neumeusyara ngon lôn. Oleh karena nyan lôn pih malam nyoe lôn kalon. Teuseudeukah droe ku, seudeukah neubri lé ureueng droeneuh keu lôn, kuplôh ateueh panggong, kubileueng, kutiek lam amplop nyan di teungku. Lôn tiek lam celeng nyan, ka 14 malam leubeh. Keupeue? Lôn lakée izin bak awak nyoe di dayah, hana kupuwoe seudeukah geujok-jok lé ureueng u dayah lawét nyoe. Lôn peugah, lôn kirém u Palestina. Awak nyan pih dipeuidik. Nyang tatarget phon 500 juta lam masa dua go minggu, tapi han trok. Andai kata ureueng Aceh, nyoe tapeugah meusabe, andai kata tanyoe ureueng Aceh, sabe-sabe Aceh dilée, malam nyoe bék tajok 1 juta, bék tajok 100.000, bék tajok 50.000, bék tajok 200.000. Andai kata seluruh Aceh geujeuet jok péng 10.000 sapo, lam minét nyoe meuteumé péng keu takirém untuk bloe ubat. Saya memohon, jangan ada lagi uang yang kita miliki, kita hargakan dengan darah orang-orang syahid yang ada di Palestina. Ureueng nyan teungoh berjuang, teungoh geujaga masjid phon. Masjid phon nyang na lam donya adalah Masjidil Aqsa. Kon geujak peutheun hareuta geuh ureueng nyan. Nanggroe Palestin nanggroe geusang. Nanggroe Palestin kon nanggroe hebat. Artinya, kan na méuh, na nyoe, na jéh nyan. Tetapi yang mereka siap mengorbankan darah, sebagaimana yang takalon bak berita uroe nyoe. Kon oha, mereka hanya mempertahankan Masjidil Aqsa, masjid yang didirikan oleh Nabi Allah Adam di atas perintah Allah. Tanyoe malam nyoe roh ureueng jaga peue han? Nyoe geutanyoe nyang na inoe malam nyoe. Nabi geutanyoe sendiri, Nabi Muhammad, bak malam Isra Mi'raj, geureumpok seumayang di Masjidil Aqsa. Nabi geutanyoe meuleumpang treb geuhadap Masjidil Aqsa. Seulama gobnyan mantong dalam keuadaan ban-ban geuteurimong seumayang. Meuthon-thon Rasulullah. neuhadab Masjidil Aqsa meuthon beserta para sahabat. Cuman geutanyoe uroe nyoe, malam nyoe tanyoe, ék na taambil sikap. Geulantoe tajak droe teuh, takirém péng 100 ribée sapo keu ureuëng Palestina. Terima kasih nyang hana trok tajak geutanyoe keudeh. Tapi meunyoe nyan terima kasih han sép-sép. 10 ribée takali 6 juta droe ureuëng Aceh. Malam nyoe Teungku na péng takirém u Palestina 60 miliar. Ureuëng Aceh ka lheueh geubloe peue nyang na jameun. Nèk geutanyoe, orang itu orang-orang hebat. Bahkan geutanyoe lawét nyoe hana lé beurani syedara meutuwah. Watée takalon daerah gob bukan, daerah kumalée aku pribadi, keu nyoe kupeugah bak ureuëng droe. Droe lheueh na malée lheueh na hok. Ilôn watée lôn kalon daerah laén meuseudeh bak HP, ureuëng i luwa Aceh, watée acara doa bersama keu Palestina, geupakat galang donasi, miliaran Teungku meureumpok péng ngon péng lam kardus nyoe. Ramé-ramé geukeudeh geujak. Na ureuëng nyang di luwa Aceh, beurangkapat nyang ka ngieng acara beurita bak HP. Trok bak tingkat imé meuh, itiek dalam tôp. Untuk Palestin, untuk Palestin dan Masjid Aqsa. Untuk ureuëng Palestina dan Masjid Aqsa. Kon ureuëng kaya, ureuëng biasa-biasa. Aneuk gunci mata ijok panitia. Lôn péng hana malam nyoe, tapi na harta lôn nyoe pat saboh. Na mata lôn nyoe pat saboh. Kon leubeh mata keu saboh toh. Geucok aneuk gunci, geucok buku, geucok STNK, geujok panitia. Tolong mobil ini dijual. Saya sedekahkan untuk negara Palestina, saya sedekahkan untuk saudara kita yang ada di Palestina. Nyan ban igom. Nyan malam nyoe tak keuchik lé geujeuet jok aneuk gunci Honda tapeubloe keudeh. Meugah-meugah keuchik gampông tanyoe sibak agam. Nyoe bak péng ngon trok kunong nyang putih khan putih singoh. Maka peue bak keuchik juga biar. Hai nyang paleng beuhôi gampông nyoe kan keuchik nyang hana beuhôi, hana meunang ya. Ya kan? Kemah bak keuchik, payah kupeugrup sigaga, sijuek sabai nyoe. Leupie ada ujeuen. Ha, tapi lôn yakin, insya Allah Taala jai péng malam nyoe. Meunyoe kulakée ma, adak jih kan bèk neupeuiek ribée di meja nyoe malée teuh. Ha, na tuka péng, na kurumpok péng keu Palestina teuma kan, ribée putôh, kiban takirém. Ribée putôh, lheueh gampông teuh hana kutupat, meuleumpah cit. Beutôi-beutôi weueh teuh. Saboh treuk ketua pemuda nyang peugöt acara nyoe, nyoe kali nyoe le meurumpok péng Maulid kali nyoe, donasi untuk Maulid kali nyoe di gampông tanyoe nyoe, le meurumpok péng. Pan teupeu biak, kôb jai baliho empat. Nyoe bèk na kudeungoe program mantong, bèk na kudeungoe beurita keudéh uji nyoe, di gampông nyoe na bubar panitia Maulud jak sie kaméng. Hai na seudeukah Maulud bacut-bacut sapat, péng beureukat nyan. Até bubar panitia, beudôh ureuëng ramé-ramé, jak pakat sie kaméng. Bèk dadeh tasie kaméng malam nyoe, hanjeuet. Neucok keudéh péng leubeh nyan neujok keu Palestina. Ngat meuhi tanyoe ureuëng bela awaknyan biôh. Lakée meu'ah panitia, meunyoe teupèh keu, bèk ka undang lé ukeue. Ha. Jadi taneuk ngieng treuk nyang aneuk muda padub, nyang ata daripada pihak ureuëng tuha padub, ata masyarakat padub. Mai droe Nabiya bagi, ilôn na sikap droe lôn. Lôn kon manusia balik-balik bahasa. Semoga beu-istiqamah teuh bak tapeubuet nyoe. Nabi tanyoe Nabi Muhammad nyang peugah ceurita watée Nabi neuplueng dari Meukah siat neujak u nanggroe Taif, neujak lakée peulindungan. Kan na tadeungoe seujarah nyoe, Nabi geuhijrah u nanggroe Taif, nyang ipoh Nabi lé awak Taif, nyang dum nan ramé ureuëng Taif, nyang keuluwarga besar Nabi na di nanggroe Taif. Tapi hana meusidroe ureuëng nyang teurimong Nabi untuk geudakwah, meusidroe hana soe tamong Islam, nyang na tem tamong Islam adalah Addas. Sidroe sagai nyang na tamong Islam di nanggroe Taif watée nyan. Soe nan geuh? Addas. Soe Addas nyan? Addas adalah peurantau dari Irak. Geujak meurantau u nanggroe Taif. Geujak keurija bak lampôh anggô gob. Watée Nabi geutanyong, sabab nyang bantu Nabi inan di nanggroe Taif, nyan keuh Addas nyoe. Icok boh anggô, ata ijok lé po bak anggô, kareuna nyan ka sayang. Sayang keu Nabi gara-gara hana makanan, tapi di meuiman hana cit. Watée dia intat lé Addas, Geucok lé Nabi, singkat tapeugah, neucok boh anggor nyan neupajoh lé Rasulullah. Nabi neubaca, "Bismillahirrahmanirrahim." Itanyong lé Atlas, "Sebenarnya kamu itu siapa?" Nyan itanyong lé jih, "Droeneuh soe?" Neujaweueb lé Rasulullah, "Lôn Muhammad, utusan Allah." "Nyang droeneuh baca tanyoe bahasa pane?" "Nyoe nyang lôn baca nyoe adalah bahasa nyang pernah neubri lé Allah kepada ureuëng-ureuëng laén, nabi-nabi sigohlom lôn." Dudoe neutanyong lé Rasulullah, "Droen pat gampông neuh?" Ijaweueb lé Atlas nyan, "Gampông lôn di Irak." Neuseuôt lé Rasulullah, Nabi hana geujak lom u Irak. Watée nyan Nabi meuneuteupat gohlom nanggroe Irak. Neujaweueb lé Nabi, "Oh, gampông droen di Irak." "Nyo, berarti droeneuh ureuëng gampông Yunus, Yunus ibnu Matta, ya?" Nabi Yunus nyang grob dalam kapai rhot lam pruet eungkôt, kareuna tadeungoe seujarah mukjizat Nabi Yunus. Inan gampông Nabi Yunus di Irak. Watée geupeugah gobnyan di Irak, neupeugah langsong lé Nabi, "Berarti droeneuh gampông Nabi Yunus, ah. Yunus ibnu Matta." Tahu itu gamnya. Nyan kejadian nangko ribuan tahun yang lalu. Meuribée thon nyang ka u likot, na sidroe nabi, salah sidroe nabi, sabab kon Nabi Yunus tok, na nabi-nabi laén di Irak nyang geupeulahé lé Allah Taala di Irak, termasuk salah sidroe Yunus ibnu Matta. Ikheun lé Atlas nyan, "Neupeutamong lôn dalam Islam. Lôn kupatéh droen Rasulullah." "Peue alasan droen patéh lôn Rasulullah?" "Tidak ada yang aku ketahui yang mengerti dengan silsilah kisah Yunus ibnu Matta. Tidak mungkin engkau mengetahui tentang Yunus ibnu Matta. Meu gampông lôn hana soe peugah lé tentang Nabi Yunus. Droeneuh ka lôn patéh Rasulullah. Meunyoe kon droeneuh Rasulullah, hana neuteupeue na nabi, na utusan Allah di gampông lôn deungon Yunus ibnu Matta." Nyang keu gobnyan sidroe nyang na meuiman, sampai sebagai kenang-kenangan, di Taif na saboh seumeujid syèk nyang memang hana jeuet taseumayang lah. Meunyoe taneuk tamong kadang na teubatée nyan jeuet. Artinya kon seumeujid lagak that. Sebagai kenang-kenangan, geuboh nan masjid nyan. Sebagai kenang-kenangan kepada Atlas, geuboh nan lé ureuëng nanggroe Taif, Masjid Al-Attas. Meunyoe droeneuh na neujak umrah, na neujak haji, neutrok, neujaklah beutrok masjid nyan. Ka. Tariwang bak thot. Nabi geutanyoe geutreun keunoe, geujak keunoe donya di ateueh peurintah Allah, keuheundak Allah. Peue buet keu Nabi neujak peugah? Neujak peugah teuntang Yahudi dan Nasrani. Sabab ureuëng nyang ka meuitamong pikeran Yahudi, meunyoe ureuëng ka itamong pikeran Nasrani, umat Nabi Muhammad nyang ka terjerumus dengan gaya hidup dan pikiran mereka, maka mereka tidak lagi peduli dengan urusan agama. Kiban cara? Dengan cara nyang na uroe nyoe. Ipeulalée meunoe, ipeulalée meudeh. Lam Quran ka lheueh neupeugah lé Allah, nyoe bék tuwoe teuh. Nyoe tanyoe bék tapike Allah pun tabantu lé geutanyoe waréh. Nyoe uroe nyoe mandum ureuëng ka abéh ijak u Palestina. Mandum ureuëng awak teuga-teuga nanggroe-nanggroe hebat. Nyoe uroe nyoe ka yum pakat ijak u Palestina. Ka beutôi lah. Adak hana yum pakat awaknyan, Allah Taala ka lheueh geupeugah nyang bahwa melalui Nabi Muhammad, perang akhir dunia tempatnya di Palestina. Nyan Palestina nyan tempat terakhir untuk ureuëng muprang. Uroe nyoe ci ngieng hôi nyan udeb. Amerika keunan diangkot budé. Awak Rusia keunan iba. Awak Cina ineuk mé budé. Awak Korea keunan ineuk mé budé. Awak Jerman ineuk mé budé. Kafé-kafé nyang tiga dalam donya, uroe nyoe mereka memilih Palestina. Adak anco, hana anco nanggroe droe. Berarti awaknyan inak poh Palestina sit. Bék lé tapeugah ipoh, tapi ya ijak ipeugah ya bantu. Tak cuma meunoe nyang peureulée taingat. Lam Quran ka lheueh neupeugah lé Allah, "Innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum yusadduna an sabilillah." Kafé nyang na dalam dunia, awaknyan kadang-kadang item bantu seala kadar harta dan tenaga kepada ureuëng Islam. Tapi ingat, syedara meutuwah, tanyoe bék latak. Bék ban takalon awaknyan na dibantu, keuneuk buet lé geutanyoe peucaya peunoh. Allah ka lheueh neupeugah, jangan kalian nyoe kan hana taterima kasih, beuh. Kita berterima kasih, tapi hati-hati. Orang itu memberikan sesuatu kepada orang yang membutuhkan, lebih-lebih dalam Islam, yang tujuan mereka yasudduna an sabilillah. Awaknyan na pikiran droe. Cuma nyoe tameudoa bak Allah, beurangkasoe mantong hamba Allah Taala nyang ka hadir keunoe Palestina, nyang deungon item musoh-musoh awaknyan sikrek sapo, item peugah haba bacut-bacut sapo, uroe nyoe na keukuatan barô lah keupada ureuëng Palestina, na seumangat geuh. Bahkan nanggroe nyang baroe jih hana miyueb Islam, uroe nyoe awaknyan lôn lé ikuti. Bahkan lawét nyoe adoe dong tuah nyang muda-muda dan mak-mak lôn, ayah-ayah lôn mandum lôn peugah. Lôn peugah lagée nyan, saya hari ini sedang belajar mendidik jiwa dengan negara Palestina. Lôn, ngon lôn nonton-nonton video nyoe, kadang-kadang leumoh pikiran, sabab hana tateupeue putra tapeubuet. Putra nyang jeuet tapeubuet, putra nyang jeuet tajok. Na lôn cok hikmah. Di antara hikmah nyang lôn cok bak video nyan padum uroe nyang ka u likot. Na saboh video dan nyang jikirém lé ureuëng bak TikTok ataupun bak media, na sidroe mak di Palestina geucabot seuboh aneuk nyang na bak muka, ngon tôp muka. Sabab peujuang-peujuang Hamas nyan itôp muka watée jak muprang kon geuthon. Sabab Israel teuiwét-wét lam kawan awaknyan. Óh watée imat budé awaknyan itôp muka bak ituri. Watée ka lheueh muprang, ka istirahat, icok seuboh nyan barô ipinah. Hana ituri lah, hana ituri lé awak Israel. Keujadian padum uroe nyang ka u likot lôn kalon bak video, mungken keujadian nyan ka treb beujeuet ataupun ban-ban prang baroesa. Sidroe mak nyang na di Palestina, lakoe gobnyan ka awai syahid fisabilillah, ka syahid bak geulawan Israel. Aneuk gobnyan ijak wartawan jak peugah haba ngon aneuk gobnyan teuntang peunyerangan uroe nyan thon, bukon peunyerangan uroe nyan, bak buleuen 10. Bak tanggai 7 uroe nyan. Watée até jih pakai seuboh, geubeudôh mak, geumat seuboh nyan geutarek. "Ya waladi, iksyif wajhak. Satra wajhaka." Nan teupeue geupeugah lé mak jih. "Hai aneuk lôn, hai gam nyang basa tanyoe. Kaplôh keudeh ngon tôp muka kah. La takhaf ala aduwillah. Bék yö keu ikah keupada musoh Allah. Israel nyan musoh. Lôn mak keuh nyang peulahé droe keu aneuk u donya. Aku mengeluarkan darah di saat melahirkanmu ke dunia. Wahai anakku, balaslah darahku dengan engkau tumpahkan darahmu pada saat engkau membela agama Allah." Bék yö keu maté aneuk. Keunong aneuk budé bah beukeunong keudeh. Darah bak tuboh kah nyang ilée ateueh tanoh, lôn bangga ku. Hana rugoe kupeulahé kah u donya. Hana rugoe darah ku iteubiet u luwa. Hana rugoe bukah asoe sakét uleueng keuneuk. Lôn seulaku mak, saya akan sangat bahagia meunyoe kukalon droe keu aneuk kuteumé ngieng. Kah itimbak lé Israel seucara membabi buta, ancô tuboh, rô darah, teusot nyawa. Lôn nyoe mak keuh nyang ka lheueh peulahé kah. Nyan ban Teungku ma Palestina. Ilôn putra kukheun keudroe ku. Ya Allah. Alangkah beruntungnya ini pemuda punya orang tua yang sangat kuat iman dan akidahnya. Mak lôn jameun hana geukheun meunan bak lôn. Hana geuteupeue. Tetapi ilôn lôn cok keu ileumèe uroe nyoe. Keadaan di Palestina uroe nyoe menunjukkan yang bahwa kebaikan, kebenaran masih selalu ada. Tanyoe tadeungoe-deungoe sagai dari beurojek-beurojek nyang bahwa ureuëng jameun geumuudeb geumeutheun agama. Uroe nyoe ék na mantong ureuëng Islam nyang geusayang keu agama daripada keuluwarga. Meunyoe meukalon keubutuhan donya nyang na bak geutanyoe, tanyoe na péng, na aneuk, na keuluwarga. Agama uroe nyoe dipeureulée hareuta geutanyoe. Syedara geutanyoe nyang na di Palestina dipeureulée teunaga, doa dan hareuta geutanyoe. Kita lebih mendahulukan siapa? Dalam surat Anfal. Nyoe geutanyoe malam nyoe tapeugah Maulid Nabi bèk salah. Tapeugah Maulid Nabi Muhammad. Berarti malam nyoe taneuk peugah keulayi peue nyang pernah neupeugah lé Nabi di ateueh peurintah Allah, meunyoe taneuk kalon na dalam Al-Quran. Bèk peugah Maulid, reuncana peulikot Quran. Nyoe munafék keuh. Dalam surat Anfal, Allah neupeugah, kalau seandainya di atas permukaan dunia, nyoe di ateueh bumoe nyoe, ada saudaramu yang sedang berperang membela agama Allah, nyoe deungoe beugöt. Meunyoe hana lam Quran, ilôn hana kujak peugah bak droeneuh, meukudu kuat that. Hana meutateupat baca pih ata nyan. Neupeugah lé Allah, "Kalau seandainya di atas permukaan dunia ada saudara kalian yang sedang berjuang membela agama Allah, mereka sedang berjihad membela agama Allah, mereka sedang berjihad untuk menjaga amanah Allah, menjaga amanah Rasul-Nya, dan mereka dalam keadaan terjepit, mereka dalam keadaan susah, ureuëng teungoh muprang nyan teungoh susah, ureuëng teungoh muprang nyan teungoh dalam keadaan aloh alak, awak teungoh muprang, tanyoe dak taduek lam nanggroe aman. Di Aceh taduek aman, hana prang. Di Indonesia taduek aman, hana prang. Tapi, na saudara geutanyoe ipat nyang teungoh dimuprang. Neupeugah lé Allah, teukeudi na saudara gata nyang teungoh na dalam donya nyoe dimuprang dibela agama Allah, awaknyan dipeureulée bantuan gata, hai syedara meutuwah. Hai hamba meutuwah, peue teuma nyang peureulée tanyoe cok sikap? Uroe nyoe ureuëng Palestina ka geulakée bantu. Wahai muslimin muslimat, umat Nabi Muhammad nyang na di ateueh rhueng dunia, kamoe membutuhkan bantuan ureuëng droe. Kamoe peureulée doa, kamoe peureulée teunaga, kamoe peureulée hareuta untuk kamoe peutheun agama Allah. Peue teuma nyang meusti tanyoe cok sikap? Neupeugah lé Allah Taala, "Fansurhum." Bantu mereka. Meunyoe roh tanyoe ureuëng hana bantu teungku, tanyoe ureuëng lawan keudroe. Man kiban teuma biya, hai peue kiban. Uroe nyoe tacok sikap. Memang bantuan nyang tanyoe jok hana seberapa. Bacut sagai bantuan geutanyoe. Jeuem poh 11 lewat 10. Oh, lewat 50 minit treuk. Seudeukah nyang kana 4.182.000. Ha, na tamah? Meunyoe na tamah, tatamah peugah. Meunyoe hana tamah, tatit nyoe. Kiban jipo na tamah? Na tamah seudeukah? Meunyoe hana tamah, berarti lôn ét janji ét poh 11 lewat 15 minit, 2 minit treuk. Man pakon meunan Nabi ya, kan keu lôn iboh. Masih leubeh hukuman péng droeneuh. Cukup treb ka lôn hue céléng, tiep-tiep lôn jak bak dakwah sabe lôn hue céléng. Kon lôn puwoe keu aneuk yatim lôn i dayah, nyan aneuk nyan ka kukira aneuk lôn. Lôn bi ubé mampu lôn bi, lôn bantu ubé mampu lôn bantu. Soe nyang setuju duek bantu awaknyan jak ju dayah, adak hana meureumpok ngon lôn hana peue-peue, dan ilôn secara pribadi ka lôn peugah. Meunyoe memang bak saboh watée pajan-pajan lôn hana lôn tujan, meunyoe Allah Taala hana neubi lé keukuatan, hana lôn tuoh saoh peulaku lé, lôn ka lôn meujanji akan lôn keumbalikan aneuk nyang na i dayah Rohul Mudi mandum lôn pulang bak ma maséng-maséng. Nyang na ma, kupulang bak ma, nyang hana ma, berarti kuyue woe gampông. Hana ijok woe, nyan hana urusan ngon lôn. Man sampai até Nabi hana iwoe. Mam nyang teukeudi hana iwoe bi rumpok deuk sapat ngon lôn, nyan hana kuduku bi lé. Kan bèk iwoe bi sayang, mi sayang bocor keuron. Kon aneuk lôn ah. Kon aneuk lôn, lôn peugah ju kon aneuk lôn. Soe po aneuk nyan? Nyang kana dalam pengakuan agama, mereka anak Rasulullah. Aneuk ureueng gasien nyang ka lheueh neumeungaku lé Rasulullah, nyan aneuk syedara lôn. Maka ilôn lôn peugah beurokon-beurokon, meunyoe neubantu, neujak ju droeneuh u dayah, neumé peue nyang na mudah, neutanyong bak droe peue teuma peureulèe. Ilôn peue teuma nyang na lôn jok, hana lôn paksa-paksa ureueng meusidroe pih, ureueng nyang ka geutem-tem jak ngon-ngon nyang ka lheueh teujak, lôn ucapkan terima kasih. Artinya, saya tidak memberatkan siapa pun dengan keadaan awaknyan. Lôn peugöt peujuangan, lôn pakat bela aneuk yatim lam gampông. 5 thon uroe malam lôn wét-wét hana lôn dang-dang. Uroe malam. Hana ujeuen, hana khueng, hana sapeue, hantom kumita alasan. Nyang na lôn peugah bak panitia, beurokon, lôn peugah, meunyoe na ngieng lôn, neutulông bela aneuk yatim ngon ureueng gasien. Kiban cara, neujok santunan. Meunyoe neujok santunan keu awaknyan kujak, meunyoe hana lôn hana kujak, hana meuntèe. Na teumpat nyang lôn jak, lôn jak salam tok ngon awaknyan, lôn meuduek-duek siat ngon awaknyan, meunyoe memang han ék lôn peugah haba teungoh brat sakét, lôn lakèe idin lôn meudah lôn jak woe. Peubuet na lôn jak ma biam nyang hana lôn peugah sapeue. Lôn jak meurumpok ngon aneuk yatim nyan, lôn jak salam ngon aneuk yatim nyan, kujak geusuek ulèe jih, karena Nabi geupeugah, beurangkasoe mantong nyang geusuek ulèe aneuk yatim, geupeuamphon desya lé Allah, sadub ngon ôk nyang na ateueh ulèe aneuk yatim. Lôn kuakui droe ku manusia le desya. Saya manusia banyak salah. Lôn keuneuk seumayang sunat meuribèe rakaat, hai. Lôn keuneuk jak u Palestina malam nyoe hana kutu'oh jak, hana kutu'oh horot kujak. Keuneuk jok barang kapeue keu Palestina hana kuteupeue jok. sedangkan lôn butuh amal, baik di dunia dan di akhirat. Maka lôn mencoba putra nyang jeuet lôn peubuet. Nyang keujeuet lôn hana that kupeugah meunoe, kupeugah meudéh. Nyan buet nyang lôn peubuet nyan, lôn pakat. Ho nyang tem, hana geutem, hana lôn paksa. Karena manusia nyoe punya cara tersendiri untuk bertobat di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Tanyoe mandum na salah, mandum na dosa kepada Allah. Maka tacoba tapeubuet nyang toh nyang gét, nyang manfaat kepada geutanyoe. Nyoe uroe nyoe Nabi ka lheueh geupeugah. Nabi ka lheueh neupeugah, trok Nabi Muhammad geuteurimong Quran. Rupanya di antara berita dalam Al-Quran, Allah menjelaskan tentang kejahatan ureuëng Israel. Meunyoe neukalon sejarah Israel, mak, neubuka surat Yusuf. Lam Quran na saboh surat, surat Yusuf. Neubuka surat Maryam, mak Nabi Isa. Neubuka saboh treuk surat Ali Imran. Nyan, lhée boh surat nyoe, Allah lebih banyak membicarakan tentang Yahudi di dalamnya. Pakon Yahudi nyan geujak peugah inan? Kejahatan yang dimulai lé awak Yahudi phon sigohlom nyoe, sigohlom Masehi, Masehi nyoe gohlom. Pajan lheueh na Nabi Yusuf, nyan inan kejahatan phon bermula. Kana tadeungoe sejarah, Nabi Yusuf itiek lam ngon, ipeugah ka meuninggai, ipajoh lé binatang, ipajoh lé rimuek. Soe tukang tiek lam ngon? Awak Bani Israel. Nyan keuh. Kon mandum awaknyan brok akai lagée nyan. Awaknyan brok, tapi hana trok bak tingkat membunuh, menghancurkan apapun. Yang brok adalah yang mereka setuju dengan pembunuhan Nabi Yusuf. Nyan sampai keudroe-droe meudawa. Bék hai katiek lam ngon, sayang, ka dak bang meurangkaban nyan ka adoe geutanyoe. Weueh that ayah geutanyoe. Nyan sampai keudroe-droe meudawa beureuji. Watée icok Nabi Yusuf itiek lam ngon, na awak nyang hantom cit. Di antara aneuëk Nabi Yakub hana setuju Nabi Yusuf ipok. Nabi Yusuf nyan Bani Israel cit. Gobnyan keturunan Nabi Bani Israel. Artinya gobnyan aneuëk Nabi Yakub, Nabi Yusuf. Tapi na di antara awak nyoe dua lhée droe, han ka tem awak kah, ka keuh urusan lôn, bah kupoh lé lôn. Ipriek bajée Nabi Yusuf, icok dipaksa, itiek Nabi Yusuf lam ngon teungoh manyak geuh. Teungoh ubit geuh Nabi Yusuf, baru jeuet geujak-jak lah. Ukuran-ukuran umu SD lah tapeugah. Sampai até itiek lam ngon, icok bajée, ijak lhap ngon darah binatang, ijak puwoe bak Nabi Yakub, geupeugah lam Quran, "Wa ja'u ila abaihim." Mereka datang kepada bapaknya, artinya yang meureumpok ngon Nabi Yakub. Isya'an, isya'an, wa yabkun. Mereka datang dalam keadaan pucat pasi. Mereka datang dalam keadaan penuh ketakutan. Wa yabkun, mereka menangis. Ijak klik bak Nabi Yakub, ijak puta filem. Geutanyong lé Nabi Yakub, "Pakon ayah meutuwah kamoe lakée meu'ah, beurayeuk that kamoe ka salah. Yusuf adék kamoe, kamoe peuduek bak teumpat nyang aman, tiba-tiba trok binatang ipajoh. Kamoe lalée teungoh meuliet-liet binatang buruan. Hana soe kalon Yusuf, rupanya naas ayah, Yusuf ka ipajoh lé binatang. Nyoe pat bajée nyang na kamoe rumpok." Geucok lé Nabi Yusuf, lé Nabi Yakub bajée nyan, geucok. Kon darah Nabi Yusuf. Geuklik Nabi Yakub dengan sekuat tenaga. Artinya meureup-reup di mata geuh tapi-tapi. Sampai Nabi Yakub, meunyoe bahasa tanyoe putra, rabon mata, kon buta, rabon bak geuklik-klik tapi. Teuingat keu Nabi Yusuf geuklik. Kiban Israel nyan, awak Israel nyang tukang poh Nabi Yusuf jameun, aneuëk awak Israel nyang poh Nabi Yusuf jameun, nyan keuh Israel uroe nyoe nyang tukang poh Palestina. Di antara laén, Perdana Menteri Benjamin Netanyahu nyan Israel, cucoe Israel nyang poh Nabi Yusuf jameun. Sabab na awak Yahudi nyang takalon bak HP, awaknyan hana setuju dengan pembunuhan. Hana setuju awaknyan dengan dipeugöt bijéh-bijéh nyang na di Palestina. Maka, wahai saudara meutuwah, jangan lagi di antara kita menghargakan darah orang Palestina dengan péng geutanyoe 2000 rupiah. Munafék geutanyoe. Jahat geutanyoe. Watée geutanyoe uroe nyoe teungoh taseumiké, kiban cara taduek lam donya nyoe beuaman. Watée tanyoe uroe nyoe teungoh tamita leubeh lam donya. Watée geutanyoe uroe nyoe teungoh tapeutamat sikula aneuëk teuh. Watée geutanyoe uroe nyoe teungoh tatamah pintoe keudè. Hai, i Palestina hana ipiké sapeue lé beuh. Meunyoe baroe jih tadeungoe tanyoe, ureueng Islam baroe jih 'isy azizan au mut syahidan. Meunyoe udép geubela agama, meunyoe maté dalam keuadaan syuhada. Na teuma ureueng lagèe nyan mantong lam donya. Wallah, mantong na pat, pat di Palestina. Tanyoe taklik takalon awak Palestina meudarah-darah. Awak Palestina iklik, ikalon geutanyoe hana darah teuh. Makna jih peue? Ikheun lé ureueng Palestina, "Terima kasih kalian sayang kepada kami. Kalian menangisi kami tidak punya rumah. Kalian menangisi kami sudah tidak punya apa-apa. Tapi wahai saudara kami umat Nabi Muhammad yang ada dalam dunia, kami juga menangis melihat kalian. Kami sudah ada jalan pulang ke syurga." Hai syedara meutuwah nyang hana di Palestina, neumita jalan syedara meutuwah, ho rot neutamong ureueng droe dalam syurga. Kamoe Palestina ka geubuka jalan lé Allah. Dengan cara kami berperang, dengan cara kami melawan kafir, kami akan datang kepada surganya Allah. Bukti nyata, syuhada Palestina, darah geuhnyan hana nyang bèe kheng sidroe. 3 minggu baru rumpok manyét, watèe keunong bom, meususon dalam botol. Oh watèe jak cok manyét, meusaboh manyét, hana nyang hanyi, hana nyang kheng. Bertanda mereka syuhada fi sabilillah. Neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran, "Jangan pernah kalian katakan, 'Man qutilu fi sabilillah,' siapa saja yang telah syahid pada saat membela agama Allah, siapa pun yang telah terbunuh di saat mereka membela agama Allah, jangan kalian katakan mereka itu telah mati." Hanjeuet kheun teungku keu awak Palestina nyan maté. Kuat, eh? Amwata, jangan kamu katakan mereka mati. Bal ahda, bal ahya inda rabbihim. Tetapi ureueng Palestina nyan, mereka adalah udép di sisi Allah. Nyan keuh nyan syuhada. Meunyoe malam nyoe tanyoe taneuk kalon keuadaan donya nyoe mah, baroe jih. Tapeugah ceurita baroe jih beuôk ngat meuikat ngon ceurita geutanyoe lawét nyoe. Dari masa Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh, Nabi Hud, Nabi Saleh, Nabi Ibrahim dan nabi-nabi keudéh ukeue nyan mandum. Nabi Hud pat gampông geuh? Nabi Hud gobnyan kan di Palestina. Nabi Hud, gampông Nabi Hud di Yaman. Ha, Nabi Hud, kuburan Nabi Hud di nanggroe Yaman, nanggroe Habib Umar. Nyan inan gampông keu Nabi Hud. Dari Nabi Adam sampai trok bak Nabi Isa, nyan seumayang ureueng nyan hadap Masjidil Aqsa tu. Masjidil Aqsa nyan nyang te, Masjidil Aqsa nyan luwah, nyan komplek nyan, i luwa na ubong hana ubong, dalam komplek nyan meuri mantong, nyan keuh nyan Masjidil Aqsa. Nyang kubah inan Masjidil Aqsa nyan le, na kubah kunéng. Meunyoe kubah kunéng tangieng bak HP, tabuka meuteue bak YouTube ataupun takalon bak TikTok, adakala takalon bak Facebook, tatuléh batée nyang meugantung, tatuléh lé geutanyoe, batu di bawah kubah emas Baitul Maqdis. Nyan deuh batée nyan, ata kali peutoe lé ureueng. Batée nyan iyue kubah kunéng na batée dua neuk meugantung. Hineuk leubeh miyueb, hineuk treuk leubeh manyang. Pakon meugantung batée nyan hana soe ikat. Nyan batée nyan sebagai bukti mukjizat Allah, kemuliaan, mukjizat geubri lé Allah keu Nabi Muhammad. Mulia Nabi Muhammad, aneuk batée nyang neugilhô lé Nabi malam Isra Mi'raj, lheueh Nabi seumayang dua rakaat dalam Masjid Aqsa, nyang neuikuti oleh seluruh para ruh-ruh para anbiya. Nabi tanyoe geuteubiet, geuék neuék ateueh batée, lheueh nyan barô neuék ateueh burak. Batée nyan idéh seutôt Nabi nak meurumpok deungon Allah. Neupeugah lé Jibril, "Batée, ya Hajar, kif, diam." Bèk kajak awak kah. Nyoe kamoe kabu na hom neujak. Nyoe kamoe jak tugas. Kan lheueh buet batée nyan u langét hana ék, u bumoe pih han trok. Pajan geupeugöt kubah kunéng nyan, bak masa Nabi hana kubah nyan. Nyang peugöt kubah nyan Saidina Umar. Watée Saidina Umar jameun, neujak u Palestina, kubuet geuh. Neujak Saidina Umar u Palestina, geujak cok aneuk gunci Baitul Maqdis. Hari penaklukan Baitul Maqdis bak masa Saidina Umar. Karena nanggroe Palestina nyan dari jameun keu jameun prang sabe-sabe. Meunyoe peureulée keu syahid tamong syeuruga, tapi kon barangkasoe teungku trok keunan. Hana mudah-mudah that. Untuk syahid nyan hanjeuet barangkasoe. Ha, nyoe lôn masôk lôn peugah meunan nyoe. Na ureueng tanyong bak lôn. Abiya peue tajak u Palestina keudeh? Lôn tanyong peue buet. Hai peue taduek meuinoe gampông lom. Tajak keudeh Palestina tamuprang ju keudeh, tatimbak ulée Israel keudeh. Meunyoe teukeudi timbak geutanyoe ka syahid. Man pakon lagée nyan bagaih dan jaweueb keusimpulan. Kami taduek inoe gampông piah-piah hana teuho jak lé. Pakon? Ka diseutôt-seutôt lé utang. Rencana plueng di gampông jak u Palestina neuk jak muprang, jak mita syahid. Ék na syahid? Han gu. Meunyoe maté plueng bak utang nyan kon syahid, caheueng bang. Han syahid nyan. Ureuëng hana seumayang, han lewat keunoe Palestina nyang muprang. Sabab ureuëng nyang muprang nyoe ureuëng hebat-hebat. Ureuëng nyang seumbahyang gobnyan bereh, nyan gobnyan nyang rhot dalam prang. Meusawa-sawa, Bu. Sabab ureuëng muprang, ureuëng Palestina nyoe ureuëng hana ya keu maté. Awak Israel nyang hék dilawan Palestina, awak Palestina hana ya keu maté, Israel leubeh bak pijét geusuet. Nyang keu nyan habéh-habéh prang. Nyan lé timak bak gata hôi, ibadah hôi nyan ya éh. Ibadah Israel ya éh. Watée iseutôt lé awak Palestina, ikalon lé awak Israel, Palestina nyoe gura. Pakon gura? Hana meusidroe pih awak Palestina watée dimuprang, dimusoh. Kan gohlom tangieng nunggu iduek lam kiek batée, teuntra Hamas nyan idong imuprang. Hana imusoh. Meukeue-keue laju ikeue mantong tai idong nyoe. Maté udeb urusan Allah hai beulah. Teukeudi meunyoe maté ka trok kamoe dalam syeuruga. Bahkan awaknyan ipeugah bak keuluwarga, meunyoe neukalon WA lôn hana udeb lé, meunyoe neukalon HP lôn hana udeb lé, maka berarti saya sudah tidak lagi berada di dunia. Ho ketika lôn ka sapat ngon Abu Bakar dalam syeuruga. Begitu yakinnya mereka. Tanyoe Teungku putra ho rot tamong dalam syeuruga. Rencana taneuk wék-wék na geulumpang minyeuk nyoe. Rencana taneuk gisa-gisa tamong jurông teubiet jurông. Nyang putra na geulumpang tiga. Kecamatan Buong. Geulumpang lhée. Oh, bèk lé, nyoe kecamatan baru, wah. Pajan ipeugöt kecamatan nyoe lé tsunami? Masa Belanda kena? Oh. Oh, ya, mon. Hayo, kau. Pakon na ulang Google droe, rumah gampông droe. Tapi kujak, tapi lewat. Lé hana jodoh keu gampông nyan. Nyan ureueng nyan kuah intat linto bak gampông, lewat hi. Antif sinyal mungkin. Nya. Tanyoe lewat sit lah. Ka trok Blang Malu kujak, ka lewat Blang Malu. Dan nyang bak ureueng nyang pat lé gampông droe, ilikot, intang teuh gampông Datu Pat tan kupeugah. Hai ujeuen pih nyan. Hék beh hék, kulakée mah, hana panitia hana kuthon nanti kau. Ha, bagah hana kutupat, sabab kamoe wét-wét. Tadi ku gata berigen, ku wét, wét-wét bak jalan gata berigen teuh. Inoe lam donya teuh kutisat berigen teuh, paki meunyoe uroe kiamat salah tamong. Pintoe tok dua boh, meunyoe ka syeuruga neuraka, meunyoe ka tamong lam neuraka hana bilék. Inoe lam donya berigen teuh meunyoe tisat teuh. Paki keuh meunyoe uroe kiamat dan cukup hék tisat lam donya. Ka, nyoe uroe nyoe Allah Taala ka neubalek até manusia. Spanyol nyang jameun hana seunang keu Islam. Masjid Cordoba jameun meugah-meugah di Spanyol, masjid terbesar di Eropa, Cordoba. Nyang Masjid Cordoba nyan cukup raya masjid dan meugah. Nyang tukang ubah keu gereja sampai uroe nyoe soe? Awak Spanyol. Tapi Spanyol kali nyoe ibeudôh. Imé bendera inong agam teubiet mé bendera Palestina. Dulu mereka tidak mengakui. Hari ini karena ada rasa simpati terhadap kehancuran yang ada di Palestina, mereka juga mengajak dunia untuk menjaga Palestina. Yang jelas, kiblat seumayang mantong Masjidil Haram, kiblat seumayang mantong Ka'bah. Tapi arah ureueng uroe nyoe ka keue keudeh. Nyoe bacut-bacut ureueng nunggu kai peulikot. Meukah uroe nyoe, meunyoe teukeudi hana Ka'bah, hana tajak lé lam keunan. Meunyoe tajak, tajak u gampông Rasulullah sagai. Meunyoe tajak u Madinah, tajak u gampông Rasulullah. Teutapi nanggroe nyoe teungku teutap gét. Karena ka lheueh na lam Quran, "Wattin, wazaitun, wa turi sinina, wa hadzal baladil amin." Wattin artinya nanggroe Syam. Wazaitun artinya nanggroe Palestina. Wa turi sinina artinya Bukét Tursina. Bukét Tursina pat, Bukét Tursina na i Mesir. Bukét nyang geuduek, gunong nyang geupeugah haba Nabi Musa teuma. Nabi Musa geuteubiet dari gampông, geujak ék ateueh Bukét Tursina, geujak peugah haba deungon Allah. Wa kallamallahu Musa taklima. Bukét Tursina nyan singoh menjadi kunci keselamatan umat Nabi Muhammad nyang na bak akhé donya watée ka iteubiet Juj Majuj. Juj Majuj iteubiet nyoe. Hôi jak, iteubiet lam gunong. Lagée nyang ka tateupeue nyang Juj Majuj nyang geukurong lé Raja Dzulkarnain jameun, neupeugah lam Quran, "Inna Ya'juja wa Ma'juja mufsiduna fil ard," bak surat Kahfi. Singoh Juj Majuj iteubiet lom. Pajan asai iteubiet Juj Majuj? Lheueh maté Dajjal, iteubiet Juj Majuj. Watée Juj Majuj hana iteupeue pajoh lé, ka iteupeue ka deuh ai. Ipoh ureuëng tu, hana geutuho meuplueng keu ureuëng. Ureuëng nyang beriman geupeurintah lé Allah meulalui Jibril bak Nabi Isa dan Imam Mahdi, geucok mak ureuëng beriman geupeuék ateueh Bukét Tursina. Teubiet di nanggroe Palestina, jak keudeh ateueh Bukét Tursina. Allah Taala hana geupeuizin Juj Majuj ék keunan. Maté Juj Majuj dudoe imeupaké sabe keudroe-droe. Maté bandum. Lheueh maté awaknyan jeuet bangke khém donya. Treun ujeuen neupeugah lam kitab, treun ujeuen lhée uroe lhée malam jeuet banjir, icok bangke Juj Majuj ipeuplueng lé ié raya. Oleh nyan, ka aman nanggroe treun Nabi Isa, teungoh treun nyan sakét Imam Mahdi, sakét brat. Imam Mahdi wafeuet, neuseumanoe lé Nabi Isa, neupeugaphan, neuseumayang, neutanom. Lheueh wafeuet Imam Mahdi, Nabi Isa ho geujak? Meutuléh dalam Al-Quran, artinya di antara perjalanan Nabi Isa singoh, "Wa hadzal baladil amin." Teuh "Wa hadzal baladil amin", nanggroe Meukah dan nanggroe Madinah. "Innal insana, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Manusia nyang lôn peuna dalam donya nyoe, neupeugah lé Allah, adalah mereka sebaik-baik bentuk karena na akal dan na pikiran. Tapi meunyoe manusia nyang na lam donya sibok ngon donya, hana teuingat keu maté, hana teuingat keu akhirat, peue neupeugah lé Allah, "Summa radadnahu ila asfala safilin." Aku kembalikan manusia itu kepada martabat yang paling rendah. Uroe nyoe teungku tareumpok, hana tareumpok nyang nyata, deuh bak-bak media. Taci kalon ureuëng uroe nyoe. Manusia tetap manusia, hi tetap manusia. Tanyoe manusia nyang geukheun manusia leubeh-leubeh ureuëng Islam, ureuëng beriman, orang yang menjaga marwah agama. Ci ngieng uroe nyoe lam donya. Ramé ureuëng uroe nyoe peugah sagai ureuëng droe, tapi akai teungku lagée akai binatang. Peubuet maksiet lam kawan ramé, bangga lom lé peubuet maksiet. Hana yo keu desya. Bahkan mereka berani menantang Allah. Hana peue talawan Allah. Gohlom na pernah. Wa makaru makarallah. Bék pakat main pét-pét ngon Allah. Pijét nyang geucuen iteuoh musoh lalom tiek bantai, nyan pijét nyan Allah Taala nyang peugöt. Wa makaru makarallah. Bék pakat seumeungeut ngon Allah. Allah Taala geuteupeue bandum urusan dalam dunia nyoe. Uroe nyoe geutanyoe melihat tentang Palestina. Kita mengaplikasi kehidupan di sana dengan perbandingan udeb tanyoe uroe nyoe. Meunyoe tanyoe tatanyong, na ureuëng lam donya nyoe nyang siap geumaté geubela agama, na ureuëng lam donya nyoe nyang siap korban segala-gala untuk geupeutheun agama Allah. Na, watée tanyoe hana, bék tapike hana lé ureuëng lam donya. Allah ka lheueh geukeubah ureuëng beurangkapat untuk geuyue jaga agama. Semoga tanyoe nyang muda-muda, bék lé nyang tinggai seumayang adoe meudoa. Tanyoe nyang dara-dara, hana payah reman-reman that ari nyoe. Nyan bak taikot maju that, keu leubuet lewat maju jeuet keu majusi. Leupah narit, leupah tutoe gadôh agama. Peue tajak tantang neuraka Allah, peue tajak tantang uroe kiamat. Bahkan Palestina lagée bunoe tadeungoe neupeugah lé almarhum Syekh Ali Jabir, Ardul Mahsyar, Palestin. Peue makna Ardul Mahsyar? Bumoe, tanoh, teumpat geupeusapat ureuëng uroe kiamat lé Allah di Palestina. Beutôi Palestina hana payah jak meuhôi lé. Meunyoe inan geuteutapkan teumpat teujadi kiamat teungoh blang padang mahsyar, watée hana sapeue na lé lam donya, tanyoe nyang na inoe di Geulumpang Lhée, hana RBT ngon jak keudeh. Hana ngon tajak, meunyoe hana sapeue na teuh. Meunyoe hana amai hék that bak tajak. Ureuëng meurah-rah, man hana teutoho jak peugi, ipicrok lé apui geupeugah. Wa ukhrijat nar fil ardi. keluarlah api dalam bumi, dia mengejar manusia untuk berhimpun keu di blang Padang Mahsyar. Meunyoe ureuëng le desya, han geutem jak u blang Padang Mahsyar. Pakon? Ia geugiak teurimong keuputusan Allah karena na neuraka. Uroe nyoe nyang gura lom bu. Na ureuëng peugah, lam ureuëng peugah meunoe, "Pakri teuma meunyoe merdeka Palestina? Meunyoe bit talo Israel, maté bandum, gadôh bijéh-bijéh, berarti geutrön Nabi Isa, teubiet Dajjal, trön Nabi Isa, ka kiamat." Mam pakiban, mam nyang ka kiamat, itu nyang pada jak. Yeh, pikiran ureuëng ilham. Untuk ngak bék meurumpok ureuëng kiamat, geumeukaôi beumaté Palestina. Sabab meunyoe meunang Palestina, jadeh kiamat geupeugah. Jadi kiban mat, ngak bék jadeh kiamat, beumaté Palestina. Israel sidroe nubak. Nyoe uroe nyoe, bék lé tabantu Israel nyan na cara. Na ureuëng teumanyong beuklam bak lôn. Abiya kiban cara lé. Nyoe Yahudi nyan teuka tateupeue si musoh agama. Talawan hana tatu'oh. Geutanyoe jiôh ngon nanggroe Israel. Taneuk jak keudeh hana tatu'oh jak. Awak nyang ka ijak ateueh nan negara han lewat. Hai awak Yaman nyang ka ineuk jak gohlom jeuet tamong. Mantong idong i luwa itimbak-timbak rudal keunoe u Israel. Kiban cara uroe nyoe tanyoe nyang jiôh, contoh tapeugah tanyoe Aceh. Kiban cara kita melawan Israel dengan cara jarak jauh. Na solusi meunurot droe Abiya? Lôn jaweueb. Beuklam lôn jaweueb. Solusi nyang na bak lôn lagak that hana. Tapi meunurot pikeran lôn, uroe nyoe solusi terbaik, meunyoe tanyoe tayakin Yahudi nyan cit musoh agama, trok bak até wajéb talawan di ateueh peurintah Allah, cara paling mudah tanyoe jok, meunyoe taneuk reuloh awak Israel, taneuk prang Israel secara jarak jauh, maka boikot produk mereka. Man putra-putra lé Abiya, barang nyang imeukat lé awak Israel nyang na inoe di Indonesia, nyang na di Aceh, meunyoe neutanyong bak lôn, lôn hana habéh meuteupeue cit. Neucikalon bak internet, neutuléh bak internet, itu biet produknya. Cuman nyang gét tateupeue, meuseu teukeudi lagée tapeugah bunoe nyan seubahagian. Teumasok ata Unilever nyan ata Israel, sikat igoe Pepsodent. Nyan tanyoe rata-rata, sikat igoe rumoh teuh Pepsodent kan? Ubat igoe nyan, ha, Pepsodent. Jadi meukiban Pepsodent nyan biar, bék lé taikat, tasikat igoe tanyoe. Taikat, tasikat igoe miem teuh. Bék lé tabloe. Man nyang kamoe bloe bagi, beureukan hana tateupeue. Nyoe ka tateupeue, bék lé tabloe. Meunyoe awak Yahudi hana sawa lé bloe barang, beuneuyakin cara meutuwah, Yahudi nyan maté deuk bak iduek beuh. Yahudi hana tanoh blang. Yahudi hana lampôh keumai. Awak Yahudi uroe nyoe meusipreuk lam donya, ipeugét barang dumpeue na, ipeubloe keu ureuëng Islam, icok péng untuk dijajah nanggroe Palestina. Israel, manusia hana nanggroe. Watée jameun iprang lé Nazi, watée iprang lé awak Jerman, lheueh padum droe ikeubah lé awak Nazi, lé Hitler. Itanyong lé ureuëng uroe nyoe, "Kenapa, wahai Hitler, engkau tidak membunuh semua Yahudi ataupun Israel, padahal kamu mampu?" Ijaweueb lé Hitler, "Kukeubah Yahudi saboh dua lam donya, ngat ka tuoh lé awak kah nyang udeb bak akhé donya, dubna paléh Israel nyang kubri buet." Nak meuandai kata boh jih abéh ipoh hana ikeubah bijéh lé Hitler, hana lé Yahudi nyan. Tapi Allah Taala cit ka geukeubah. Keu sebagai perjuangan geutanyoe nyang na bak akhé donya. Uroe nyoe lé geutanyoe tinggal apa yang mesti kita lakukan untuk membela saudara geutanyoe di Palestina. Tasayang keu Palestina, Teungku. Palestina nyan umat Nabi Muhammad. Tasayang keu ureuëng Palestina, berarti tanyoe tasayang keu Nabi Muhammad. Tasayang keu aneuk yatim nyang na di Palestina, tasayang keu Nabi Muhammad. Dan bék tuwoe tasayang keu droe-droe teuh. Tasayang kepada keluarga droe teuh. Fakir miskin nyang na inoe bak geutanyoe lam gampông. Aneuk yatim nyang na dalam gampông, nyan bahagia. Target daripada awak Yahudi-Yahudi dan kafir-kafir nyan cit. Meunyoe hana tabantu lé geutanyoe, awak nyoe juga akan reuloh. Soe tukang reuloh? Reuloh lé kehancuran dunia. Maka oleh karenanya, saudara-saudara meutuwah hadirin muslimin yang dirahmati Allah, malam nyoe geutanyoe taulang sigoe treuk. Tanyoe memperingati Maulid Nabi Muhammad, berarti kita ingin mengingat kembali perjuangan Nabi Muhammad yang sudah hilang dalam kehidupan geutanyoe. Ho geujak lé Nabi Muhammad lam donya nyoe? Tugas Nabi Muhammad lam donya nyoe, geuyue jak seumayang tanyoe syedara meutuwah. Meunyoe hana taseumayang, bagi lé, meunyoe hana seumayang, Nabi ka lheueh neupeugah, "Man tarakatis sholati amidan, faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Beurangkasoe mantong hamba Allah nyang hana seumayang, umat lôn nyang hana seumayang lam donya, faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah. Lôn hana lôn tanggong jaweueb keu ureuëng nyang hana seumayang lima watée. Maka, Nabi ka lheueh neujak, Nabi ka lheueh neupeujuang, para sahabat ka lheueh beujuang, dan Nabi uroe nyoe ka wafeuet. Nabi na neukeubah agama, teungku geuh tanyoe. "Taraktu fikum amraini in tamassaktum bihima lam tadhillu abada." Watée Nabi keuneuk wafeuet, Nabi neupeugah, "Lôn nyoe lôn neuk beurangkat, lôn lakée izin lôn neuk jak woe bak Allah." Kiban? Neutanyong lé para sahabat, "Pakri teuma ya Rasulullah meunyoe droeneuh woe? Soe jaga kamoe nyoe, soe jaga awak nyoe singoh ukeue? Kamoe ya Rasulullah, hai meujaga meunyoe hana droeneuh." Neujaweueb lé Nabi, "Taraktu fikum amraini." Na lôn keubah bak ureuëng droen dua boh beunda. Nyang dua boh beunda nyang lôn keubah, in tamassaktum bihima, meunyoe ureuëng droen neutem jaga, neutem mumat, neutem papak dua boh beunda nyoe. Memang kon harta Nabi peugah, tapi kalian tidak bisa membeli dengan harta apapun. Lan tadhillu abada, kalian tidak akan pernah hancur untuk selama-lamanya. Neutanyong lé para sahabat, "Peue teuma dua beunda nyan ya Rasulullah?" Neujaweueb lé Nabi, "Al-Quran, Kitabullah, wa Sunnatu Rasulillah." Nyang lôn keubah dalam dunia nyoe, nyang pertama Al-Quran, nyang kedua hadis sabda lôn nyang ka lôn keubah. Maka pahami Al-Quran, pahami hadis lôn, amalkan lagée nyang ka lôn peugah lam Quran. Insya Allah kalian akan selamat untuk selama-lamanya. Uroe nyoe mak meutuwah, tanyoe ka gagal tapeugét ata nyan. Ayah bunda bandum, kita telah gagal mendakwahkan misi agama yang sebenarnya dalam kehidupan pribadi geutanyoe juga keluarga geutanyoe. Ramé takalon generasi geutanyoe uroe nyoe hana loyal lé deungon akhirat. Ramé takalon muda-mudi tanyoe uroe nyoe, bahkan ureuëng tuha sendiri lagée-lagée hi hana teuingat keu maté, apalagi akhirat. Pakon lagée nyoe keujadian? Karena kita telah gagal memahami agama Allah, kita telah gagal mendakwahkan wasiat Nabi Muhammad kepada aneuk keluarga tanyoe dan masyarakat. Maka, melalui dengan media dakwah malam nyoe, melalui dengan media panggung tabligh malam nyoe, memperingati Maulid Nabi Muhammad, mari kita kembali kepada sunnah yang sebenarnya. Allah neupeugah dalam Al-Quran, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sesungguhnya pada Muhammad itu, pada nabimu ada tauladan yang baik. Meunyoe peureulée gata seulamat donya dan akhirat, ikot Muhammad, Nabi neupeugah. Tanyoe malam nyoe i gampông nyoe, tapeugah droe umat Nabi Muhammad. Maulid ubé raya tapeugah, tenda dum taglöh, baliho rata sagoe tatipék. Kita sama-sama menyambut Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ék that teungku ngon tatipék baliho likot, tanyoe tapeugah droe umat Nabi Muhammad. Ék that teungku ngon tatipék-tipék mat meupukon peuremak-peuremak nyoe untuk tapeugah droe umat Nabi Muhammad. Kan tipu. Peugah droe umat Nabi Muhammad mudah, untuk membuktikan tanyoe droe umat Nabi Muhammad, nyoe nyang susah. Soe teuma nyang ék buktikan droe umat Nabi Muhammad? Kon mandum ureuëng. Soe nyang ék? Allah Taala neupeugah, "Nyang nyoe umat Nabi Muhammad nyang kuakui lôn." Tanyoe tapeugah droe umat Nabi Muhammad, habéh keudroe-droe teuh. Nyang geuakui lé Allah bagi, "Liman kana yarjullah." Nyang nyoe umat Muhammad, nyang uroe malam geuhnyan geuharab Allah, geuharab ridha Allah, geuharab pertolongan Allah, geupatéh peurintah Allah. Kiban makna liman kana yarjullah? Lam Quran bak surat Al-Kahfi Allah neupeugah, "Wa man yarju liqa'a rabbi falya'mal 'amalan shaliha wa la yusyrik bi ibadati rabbihi ahada." Nan turi po, nyang teuh nyang nyoe umat Nabi Muhammad nyang kubé buet. Allah nyoe nyang peugah beuh. Bék meudaleh ngon lôn. Bék na peugah ka ié that droe Nabi ya. Ka niat garéh-garéh ureuëng, ka niat tanda-tanda ureuëng. Hai, agama nyoe ka na tanéh lôn. Lôn kupeugah nyoe. Nyang peurtama, meunyoe neudeungoe lé ureuëng droe, alhamdulillah. Hana neudeungoe lôn, kupeugah bak droe ku. Lôn lakée terima kasih neubi panggong lé ureuëng droe. Neupeugét panggong lé ureuëng droe neujok keu lôn. Nyang kubé buet lôn, nyang kupeugah ata nyoe, "Inna dina indallahil Islam." Tanyoe tapeugah, "Amantu billah wa amantu bi Rasulillah." Tanyoe tapeugah meuiman ngon Allah, meuiman ngon Nabi. Óh lheueh nyan takheun, "Raditu billahi rabba." Nyan kan baiat teuh. Raditu billahi rabba, Allah Tuhan lôn. Wa bil Islami dina, Islam agama lôn. Agama ramé-ramé tanyoe peue agama, agama Islam. Wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Nabi Muhammad nyan nabi geutanyoe. Tanyoe ka tapeugah Nabi Muhammad nabi tanyoe. Allah Taala ék geupeuizin tanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Pakon meunan geupeugah syarat lé Allah. Meunyoe Allah ka geuakui tanyoe beutôi umat Nabi Muhammad. Hai syarat tuah, Nabi Muhammad adalah nabi dan nabi-nabi laén. Allah mengharamkan neraka untuk Nabi Muhammad dan rasul-rasul yang lain. Meunyoe tanyoe ka geuakui lé Allah jeuet keu umat Nabi Muhammad, sebagaimana neraka tidak bisa mendekati tubuh Rasulullah yang mulia, umat Nabi Muhammad nyang geuakui lé Allah, adak geutanyoe pih han jeuet pajoh lé nuraka. Nyoe teungku peureulée pembuktian. Kiban makna teuma, liman kana yarjullah? Allah na peugah, "Wa may yarju liqa'a rabbih." Orang yang sebenarnya mengharap Allah. Tugaih ureuëng nyang peugah geupatéh na Allah putra ilée. Nyoe tanyoe tapeugah na Allah. Tuhan geutanyoe Allah, raditu billahi rabba. Tanyoe taharap keumaafan Allah, taharap bantuan Allah, taharap keampunan dari Allah, taharap lé beugeujaga lé Allah Taala uroe ngon malam. Kiban hi ureuëng nyang peugah-peugah ata nyan? "Falya'mal amalan shalihan." Neupeugah lé Allah, "Meunyoe droe keu manusia mantong ka harap gaséh sayang Lôn, beribadahlah. Falya'budu. Falya'budullah." Beribadahlah kepada Allah, seumah Allah neupeugah. Ka patéh lôn. "Wa may yarju liqa'a rabbih falya'mal." Kerjakan amal yang saleh. "Wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada." Bék sampai lé taibadat sia-sia. Nyan nyang pertama. Nyang kedua, nyang nyoe umat Nabi Muhammad nyang beutôi. Wal yaumal akhir, orang yang percaya dengan hari kiamat. Nyoe geutanyoe mandum nyang na di sinoe tapatéh na uroe kiamat. Ka beutôi tanyoe ureuëng patéh uroe kiamat. Man Allah Taala ék geupatéh tanyoe ureuëng patéh na kiamat? Han geupatéh lé Allah, han geupatéh lé malaikat, meusidroe ureuëng hana patéh. Geutanyoe tapeugah tapatéh kiamat, tapi uroe malam mantong tapeubuet desya. Tanyoe tapeugah tapatéh kiamat, sampai ngon malam nyoe gohlom tatinggai, gohlom takada seumayang nyang ka takubah. Tanyoe tapeugah tapatéh kiamat, sabe keudroe-droe teumantong tameudawa, sabe keudroe-droe mantong tameupaké. Antara syara ngon syara ka treb hana peugah haba lé. Pajan Nabi Muhammad geupeurunoe tanyoe untuk meupaké? Lagée geupeugah lé Teungku Keuchik bunoe, nyoe karab pemilu, Teungku. Tanyoe asai ka toe pemilu, asai ka trok buleuen dawa. Asai ka na, asai ka toe-toe pemilu nyan sikub jai masalah lam gampông, ka beda tim, ka beda syara, ka beda jurông, ka hana lé peugah haba ngon ureuëng gampông, pakon beda dukungan. Hai bang, meunyoe bangai bék brat-brat that. Bék trok keunan ngeut, tanyoe até geupeusadua lahé teujameun hana geupeusadua ngon ngeut. Nyang na geupeusadua lé nèk teujameun ngon até manok. Bék gara-gara pemilu nyoe nyang hana meu'oh saoh tanyoe sok mok. Putra lé nyang ka meudaleh that. Pemilu ka trok pemilu, watée trok pemilu teungoh tateubiet tajak piléh, saweue tapiléh teuh nyang tajak meudawa keupeue. Tanyoe bak tameupaké cukup bagah, óh lheueh nyan bak tameugét meulimpah treb nyang ka jeuet hana maju-maju Islam. DPR sabe na meunang, tapi hana meunang-meunang lam keuhidupan masyarakat. Pakon hana? Beda tim. Allahumma hai. Hana kudong peugah. Meunyoe bit tapeugah, hana treb ngon droe ku karu. Padahai kiah hana suara di gampông nyan. Meunteuk teukeudi na caleg na daerah nyoe nyang kubeungèh droe keu lôn. Oh, bangai droe neubang, neujak ujeuen nyan kupeucarông. Peue na beungèh droe keu lôn, keutoh na huköm panyang lé nyoe ka hana. Kon ganti milak. Artinya siapa pun, tanyoe beucerdik. Nyang keujeuet geuyue politik beugöt. Meunyoe hana politik droe, payah tacok politik gob. Meunyoe hana pikeran droe, payah tacok pikeran gob. Meunyoe hana barang droe, payah tabloe barang gob, lagèe tapeugah bunoe keuh. Meunyoe tanyoe hana reuncana droe, uroe malam tanyoe direuncana lé gob. Keuneuk buet lampôh geutanyoe, nyang pula pisang bak geutanyoe, nyang pula pisang geutanyoe, lampôh, lampôh tanyoe, bijèh, bijèh tanyoe, até muboh pisang ka ata gob. Pakon nyang boh pisang ata gob? Bijèh rupanya ata ijok lé gob, até koh pisang jok keu jih, geutanyoe ijok ongkoh pula. Mangka cukup kurang aja awak nyan. Blang-blang tanyoe, até kumeukoh padé ka keu gob. Geutanyoe putra tinggai, meunyoe na tapeurasa leumo keu jumpung. Nyan hana meuyumpung ijai gob. Nyan gara-gara hana ata droe watèe. Cilah tanyoe-tanyoe nyoe nyang ka geubri amanah lé Allah melalui dengan cara lagée cara nyang na lawét nyoe. Taseumike ramé-ramé teuh beuna manfaat untuk taproduk nyang ata ureuëng Islam. Idroeng hawa ku kan, nyoe 2024 nyoe, soe nyang meunang DPR beusama geucok keusimpulan, ci peugah pabrik ubat igoe saboh Aceh. Bék gadôh tabloe ata Israel sabe-sabe. Setuju ngon jiboh. Nyan hana nak dua Israel keudeh. Umur inoe wéh-wéh. Makin cara ipeugah tabiat nyang keu beucara ngon tanyoe ureuëng Islam nyang beucara-cara. Bék ipeungeut lé gob. Igab nyang hana rencana ikai ya peungeut tanyoe. Mai tanyoe karena ngeut dari ma teuka, nanti kena peungeut tapi. Ngi, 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 ngi. Peue ipeugah ju. Ha, nyan teuka toe ngon pemilu untuk ibi péng 100 ribée mantong rumoh tapiléh jih. Oleh tapeugah treuk, ipeugah, ka lheueh kujok péng ureuëng 100 ribée. Limong di rumoh 100 ribée ibi. Meuhai boh manok ngon ureuëng. Allah Tuhan. Ingat na kiamat, cara meutuwah, bék beurangkaho lam donya nyoe. Wal yaumal akhir, umat Nabi Muhammad nyang beutôi ureuëng nyang teuingat keu kiamat. Ureuëng nyang teuingat keu kiamat han geupeubuet desya, cara meutuwah. Desya na geupeubuet, tapi tanyoe han sampai han tatem taubat. Wa dzakarallaha katsira, maka pike cara meutuwah uroe malam ingat keu Allah. Nyan tugas geutanyoe umat Nabi Muhammad. Maka oleh karena nyan, melalui mimbar dakwah nyoe, cobalah lé geutanyoe tapeuriksa beujeuet-beujeuet. Meunyoe beutôi tanyoe umat Nabi Muhammad beutadem jak beuet ku. Meunyoe neupeugah bak lôn mandum han sép watée lôn peugah pih sabe-sabe, dan meujaga ka sabe-sabe. Meunyoe droeneuh beutôi, meusaboh rumoh teuh, meusaboh gampông teuh umat Nabi Muhammad, uroe malam beuneutem jak beuet cara meutuwah. Nyoe keuh nyoe cara geutanyoe tabuktikan droe umat Nabi Muhammad. Pemuda, aneuk dara, ureuëng tuha inong agam, Nabi neupeugah, "Innama bu'istu mu'alliman," lôn geupeulahé lé Allah di ateueh rhueng donya geuyue jak seumeubeuet. Meunyoe tanyoe umat Nabi Muhammad, payah tajak beuet teungku. Bil ilmi hayatul Islam. Meunyoe sayang teuh keu Nabi Muhammad, geuyue udeb agama Allah. Kiban cara udeb agama? Ngon ileumé. Meunyoe ileumé hana tatem peuna lé dalam kehidupan, ileumé agama tanyoe hana galak lé, berarti lé geutanyoe ka tamaté agama Allah. Israel cit. Nyan ureuëng beu-beu jak beuet kan? Lahé jinoe, geulumpang lahé. Tapi pikeran udeb geuh, idéh di Israel. Ulôn kema, bah gata keudéh beujeuet. Nyang peureuloh agama uroe nyoe, manusia nyang tukang reuloh agama, nyang ka deuh nyata Israel ngon kafé-kafé laén tu. Tanyoe tapeugah droe umat Nabi Muhammad ureuëng Islam, até malam beuet, beurangkaban han tatem jak. Tada meudawa soe nyang peukat, lôn hana kuat beuet, pakon mak. Urusan kah lôn hana kuat beuet, hana kuseumayang. Bang, droeneuh umat Nabi Muhammad bukon. Nyoe, meunyoe nyan bék meunan tutoe neuh. Nyan meunyoe nyan tutoe neuh, hana cocok droeneuh tinggai inoe daerah nyoe. Pat cit, droeneuh nyang cocok tinggai di Betlehem. Idéh, toe-toe Yerusalem. Nyang idéh, tameututoe lagée meunan. Peue tapeucekang droe deungon Allah Taala? Peue han maté lé geutanyoe? Reman that geutanyoe. Reman Namrud lah. 400 thon Namrud iduek keu raja lam donya nyoe, nyan hana maté-maté. Ipeugah teuh umat jih Tuhan. Nyang hana patéh jih, po mandum. Namrud ipeugah droe Tuhan. Dudoe maté Namrud, meugantoe ngon Fir'aun. Maté Fir'aun. Iteubiet Fir'aun, Fir'aun barô tu. Nyang Fir'aun 2023 tu. Meunyoe Fir'aun nyang biet-biet lawét nyoe, Netanyahu. Dan seukutu-seukutu jih, Amerika, Inggris. Awak pejabat-pejabat sagai, awak Inggris hana meunan. Rakyat Inggris seubahagian si idemo. Iyue poh Israel, iyue peugadôh keudéh Israel. Israel nyan uroe nyoe donya diakui, rupanya Israel leubeh parah daripada berita yang sebenarnya yang awaknyan rupa. Cukup reuloh. Rupanya Israel nyan mesin pembunuh. Amerika ipeugét budé hayeue-hayeue. Nan teupat yue teh aneuk budé lé Amerika bak awak Israel. Ateueh soe yue teh? Ateueh ulée ureuëng Islam nyang na di Palestina. Nyan akai Amerika. Israel tukang timbak, Amerika tukang peugét. Nyan tanyoe tateupeue katanya. Kenapa diam? Maka oleh karenanya, bék lé roh geutanyoe teungku. Ureuëng menghancurkan Islam melalui ekonomi-ekonomi yang telah mereka bangun. Nyoe uroe nyoe tanyoe ureuëng Islam ho tajak talo teuh. Tanyoe ureuëng Islam uroe nyoe hana maju, hana beuhe lé. Pakon? Ekonomi tanyoe teungku bak gob. Pakon ekonomi tanyoe bak gob? Tanyoe hana lé tapatéh nyang Allah Taala peugah. Nan tukon ureuëng Islam han tem kaya lé. Andai kata na ureuëng Islam nyang kaya sidroe dua, tapi gobnyan hase geupeumagah lé agama Allah. Nan tukon pakon? Karena lam Quran Allah ka lheueh geupeugah, "Lau anna ahlal qura amanu wattaqau," nama andai kata manusia lam dunia item meuiman, item ibadat, item meuiman, item takwa keu lôn, neupeugah lé Allah, "La fatahna alaihim barakatim minas samai wal ard." Lôn bi keu manusia nyan deungon mudah peue nyang jipeureulée. Ma hana geujok lé Allah Taala tu. Pakon hana geubri lé Allah, kok hék ka tapreh ka, kok hék ka lakée. Allah geujaweueb, "Walakin kadzabu bi ayatina," karena geutanyoe ka tadustakan agama Allah. Watée gohlom kaya geutanyoe kok le peue tapeugah. Watée kana harta geutanyoe, aneuk yatim lam gampông deuk-deuk droe, ureuëng gasien lam gampông hana soe pakoe. Nyan pendusta agama. Tanyoe tapeugah droe ureuëng Islam umat Nabi Muhammad, seumbahyang siuroe simalam limong watée, tatiek-tiek beuh, taseumayang galak-galak geutanyoe. Nyan ureuëng nyang dusta agama. Termasuk ureuëng dusta agama, nyang tukang bohong, pembohong dalam Islam. Ureuëng na ma na yah, tapi ngon ma ngon yah geumeupeugi. Ureuëng na lakoe na peurumoh, lé lakoe boh peurumoh, lé peurumoh hana patéh lakoe. Óh lheueh nyan na peumimpin hana sayang keu rakyat, na masyarakat geumeudawa sabe keudroe-droe. Itanyoe uroe nyoe saléng tameudengki-dengki, tameuri-iri lam gampông. Nyan teungku dusta. Kamu itu adalah orang yang telah mendustakan agama Allah. Pakon geukheun pendusta? Karena Rasulullah tidak pernah mengajari kita demikian. Semoga taulang sigoe treuk ngon na maulid malam nyoe i gampông tanyoe, khusus geutanyoe nyang na di sinoe, beurajin syara meutuwah taék beuet. Hase tajak ék beuet u meulasah kadang sakét. Meunyoe na HP di rumoh, na takalon gurée-gurée tanyoe geuseumeubeuet bak media, neupeudeuh HP neusimak, habéh paket droeneuh BO, droeneuh teungoh neuteungoh agama Allah. Man tabeuet bak HP, paih that han. Taneuk teumanyong hana gét pak, taneuk teumanyong hana gét tatu'oh teumanyong, leubeh-leubeh sinyal hana gét. Tetapi paling tidak kita telah berjuang memperkuat agama Allah melalui dengan cara yang mudah bak geutanyoe. Semoga bék lé roh geutanyoe ureuëng puih até Nabi Muhammad. Nyoe aneuk-aneuk muda panitia dakwah. Malam nyoe Nabi geukhem geungieng buet geutanyoe seunang geuh. Tasanton aneuk yatim taék beuet ramé-ramé. Bahagia geutanyoe tapeuudeb amar ma'ruf nahi mungkar. Bahagia geuh Nabi geukalon geutanyoe. Tapi meunyoe uroe malam tanyoe tapeubuet desya, hana taseumayang, gadôh tapeubuet nyoe tapeubuet jih, Nabi weueh geuh teubeutôi jih. Pakon hana, pakon weueh geuh Nabi? Uroe kiamat Nabi malée nyan. Watée geusidang geutanyoe lé Allah, Nabi Muhammad payah geuék saksi. Kiban hi Nabi geutanyoe, neucibayang teungku. Kiban muka Rasulullah watée geusidang tanyoe umat, tajak mé desya ubé raya. Peurintah Allah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Béklah maté gata tapuwoe desya dalam alam barzakh. Lahé tanyoe dalam keuadaan suci, hana geubri desya lé Allah. Meunyoe maté teusingoh pajan-pajan maté, woe keudeh dalam alam barzakh, bék puwoe desya syara meutuwah. Neupeugah lé Allah, lagée lahé meunan beuh maté keuh. Lahé hana desya, watée maté bék kapuwoe desya cit. Mak ngon yah nyang ka neuteurimong aneuk, droeneuh aneuk saboh dua uroe nyoe nyang ka jeuet keu ma, nyang ka jeuet keu yah. Aneuk geutanyoe titipan Allah. Geujok bak ma, geujok bak yah, hana geujok desya lé Allah. Ma ngon yah meunyoe sikeudi geujok aneuk nyoe singoh geupulang bak Allah. Tanyoe tapuwoe aneuk bak Allah, artinya trok malaikat maut. Meunyoe aneuk nyang woe bak Allah, tanyoe nyang woe bak Allah, tanyoe pih na ma na yah teuh. Meunyoe tawoe tapuwoe desya, ma ngon yah tanyoe wajéb geutanggong jaweueb di hadapan Allah Taala. Meunyoe hana meu'ah bak Allah, man saboh rumoh tamong nuraka. Keusimpulan beuh, hana sayang ngon lôn na bupeue. Lôn hék kupeugah memang. Mata-mata lôn meubreuek-breuek bak tameujaga-meujaga nyoe phét rukon-rukon, beukah madeh-madeh bak kupeugah haba ngon droeneuh. Tapi, meunyoe hana neupatéh, hana weueh pusi. Hana sayang ngon lôn, hana masalah. Neusayang keu ma, hana mantong. Neusayang keu yah, hana mantong. Meunyoe droeneuh aneuk ma, aneuk yah, meunyoe lam darah tanyoe na darah ma, darah yah, tinggalkan kejahatan, lakukanlah kebaikan. Bertobatlah atas nama Allah, atas nama kita mencintai baginda Nabi Muhammad. Ék nan mantong taseumiké, seulamat keu si syara meutuwah. Semoga kita mampu, semoga Allah Taala memberi inayah, memberi hidayah untuk geutanyoe melakukan yang terbaik kepada pribadi geutanyoe dan agama geutanyoe di dunia wal akhirah. Wallahu a'lam.